Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm no kuv tab tom nyob rau ib yim tsev tuab neeg uas tab tom yuav mus cog liaj. Tiam sis zoo li cov yub nplej nws muaj teeb meem lawm no ces lub sij hawm no cov phooj ywg, kuv coj peb nrog kuv mus saib seb yog vim li cas thiab tim qhov twg thiab peb yuav mus nug qee tus phooj ywg seb lawv teb li cas rau peb thiab lawv hais li cas los ntawm cov yub nplej ntawm no. Hnov hais tias cov yub nplej ntawm no nws muaj tej xwm txheej zoo li yub xwb mos mos tiam sis nws cia li txhawv lawm no yom, ces lub sij hawm no cov phooj ywg nrog peb soj qab saib tau. Lub sij hawm no no ces kuv coj peb cov phooj ywg los saib rau cov yub nplej ntawm no. Nyob rau ntawm peb lub zos no xyoo no na mas nws muaj ib co xov xwm zoo li cov yub nplej no na mas nws cia li thaum kws nws loj hlob nws ua yub no ces nws cia li ua no lawm na. Cov phooj ywg ces kuv coj peb saib tau thiab kuv de rau peb saib tau na. No na, cov nplej cia li ua plab no lawm na, cov no yog yub xwb mos nyoos na, tab sis cia li ua plab li no na cov phooj ywg. Nws yog ib qho xwm txheej txawv heev kawg nkaus rau peb lub zos no no na. Yub nplej ntau heev kawg nkaus tiam sis cov nplej no yog cog los mas nws yuav txhawv tsis tau lawm na. Ces hauv no ib tsoom phooj ywg ib tsoom zog tuaj cog coob heev kawg nkaus mas tsam no cov zog tseem ua xyem xyav na. Lawv tias cog los txhawv tsis tau no mas lawv tseem ua xyem xyav heev kawg nkaus na. Cia peb mus noog lawv qee tus seb. Cia peb mus noog tus phooj ywg no seb nws yuav teb li cas thiab nws paub dab tsi los ntawm cov nplej no na. Tus phooj ywg, qhia rau peb cov phooj ywg uas nyob rau saum huab cua no saib cov nplej ntawm koj nws zoo li cas thiab yog noob dab tsi es ho nws ho zoo li no na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg, kuj tsis paub thiab tiam sis tsis paub ua cas tau lub xyoo no nyob rau ntawm no muaj ib yim tswv cuab lawv mus yuav tau ib co noob nplej kws yog noob nplej haj fab no na. Tab sis mas tsis paub tias yog ua li cas thaum kws lawv tseb tau li no los peb tuaj cog ne yom, ces nws zoo li no lawm xwb, zoo li nws nqus ya, ces nws zoo ib yam li tus txhauv lawm xwb, mas nws tsis thooj li ib tug nplej mas tag nrho daim yub no los kuj muaj cov kom tsis tau, tiam sis xiam tej tus no los nws twb pib nqus ya lawm no ces nws yog ib yam kws tias kuj txawv heev kuj ua rau peb tsis nkag siab thiab kuj tsis to taub cas yuav muaj ib co noob nplej zoo li no. Rau qhov mus yuav ces cov ntsiav nplej hauv no, cov ntsiav nplej hauv no mas nws yeej thooj ib yam li tej uas peb kuj yuav hab peb kuj cog hab, tiam sis peb cov ho tsis zoo li no. Yim tswv cuab no yim ces nws ho zoo li no lawm na. Phooj ywg, nej raws li koj xav los txog mas cov nplej koj cog mas nws puas yuav tau, nws puas yuav txhawv tau thiab nws puas yuav zoo tau no? Kuv kuj tsis paub thiab tiam sis raws li kuv xav mas zoo li yom, zoo li tej tus no yom, nws twb pib thaum ko nws li nplooj twb dauv mus ces nws zoo no xwb mas qhov txhawv tau mas qhov ntawd mas kuj yog ib yam kws tias ua rau kuv kuj tsis tshua ntseeg tau tias yuav txhawv tau thiab. Tiam sis qhov ntawd mas kuv kuj tsis tab pov, kuv kuj tsis paub, tiam sis yog raws li kuv mas kuv tsis tso siab thiab kuv tsis npaj siab tias cov no nws yuav txhawv tau los ua nplej li rau qhov nws yog ib tug zoo nws twb twv lub ntsis lawm na. Tus phooj ywg, li yog tias nws yog koj yim yog koj cov no koj yuav ua li cas? Raws li kuv xav mas yog tias yog kuv mas kuv yuav tsum tseb dua rau qhov yus ua ib chim no ces yus twb ua tau liaj ntau ntau li rau qhov no lawm yom. Ces yog tias yus lam tseb ib co noob yus twb tsis tso siab li no thiab twb txhawv tag no ces kuv ntseeg tias nws tsis tau noj ces yuav tsum tseb dua noob xwb. Li ntawd ntshe yuav poob txhua yam ntau xwb yom. No na, cov phooj ywg na, cov nplej no tsis tsheej ces lawv dob na. Tsis tsheej ces cia li muab dob tag no na. Ces tam no cov no yuav dob coj mus pub nyuj no na. Tsev npaj no na, cov zog mus tsev tag na. Cov zog kom tuaj cog liaj twb mus tsev tag na. Coob heev, zog coob heev kawg nkaus tiam sis hom no tsis tsheej cog ntshe yuav mus tsev tag lawm. No yog yim tswv cuab na, txais nyiaj yuav noob nplej na. Cov phooj ywg leej twg hlub tshua no ces ho pab rau nws thiab na, nws nyuaj nyuaj siab li na. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus uas tau los soj qab saib peb daim video ntawm no lawm. Yog tias peb txhua tus niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus tau soj qab saib lawm no ces thov hais lus txhawb zog rau tsev tuab neeg ntawd kom puab yuav qab siab ua noj ntxiv mus yav tom ntej thiab kom hais lus zoo foom zoo rau tsev neeg kom lawv cov yub kom lawv tab tom yuav txais nyiaj mus pib yuav mus tseb dua cov yub ntawd kom nws yuav ua tau yub zoo los rau ntawm tsev neeg kom tsev neeg yuav muaj noj muaj haus ntxiv mus tom ntej thiab. Es ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus uas tau soj qab saib peb daim video.